Mandi fruts! La lezion di vuê o vuei dedicâle a lis detulis par furlan, ven a stâi ai proverbis par furlan. Cognossêso cualchi proverbi par furlan? No? Nol impuarte. Fasêsi judâ di un grant e provait a capî il significât des detulis che us proponarai cumò. Mandaitmi a dariamiani@gmail.com une vuestre propueste di significâts. Viodarês ce che al sucedarà. Buine vision e bon divertiment! Al è miôr sbrissâ cul pît che cu la lenghe. Bisugne sintî dutis dôs lis cjampanis. Ancje il mus si disgose par fâi un cjant a la morose. E baste une cjavre cu la rogne par ruvinânt un tro. Cui che al nas disfortunât, ancje se al cole par daûr, si romp il nâs. Vin e amîs, dut un paradîs. Al è lari sedi cui che al robe, sedi cui che al ten il sac. Cuant che e cjape fûc la cjase, no bisugne scjaldâsi. La bolp no fâs dams li che e à la sô cjase. Il gjat al è un leon pes surîs. Ogni cjan al laude la sô code. Cuant che la polente e je piçule, ten la tô fete in man. Al è inutil insegnâ al mus, tu pierdis timp e si infastidìs la bestie. Se tu ti cjalis te, no ti vanze timp di cjalâmi me. Dutis lis robis dal mont a stan su la ponte de lenghe. Tal prât seât nissun pues scuindisi. Lis scuais no van simpri ta chel agâr. E alore? Tropis detulis cognosseviso? Mandaitmi i significâts a dariamiani@gmail.com. E po dopo lait a cirî altris video e scriveit su YouTube Mestre Daria. A la prossime!